Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale ndi alongo timvesera pa programu yathu ino ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero pasiku lolemba Mulungu woyamba munyengo ya Lent. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Levitico mutu 19 ndime ya 1 mpaka 2 pitiriza ndi ndime ya 11 mpaka 18. Amene akutuwerengera mawu oyamba ndi Agatha Nkanilei kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu tenga wabwino wa Mateyo woyera mutu 25 ndime ya 31 mpaka 46. Amene akutuwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Meshach Banda, a Capuchin Franciscan kuchokera ku St. Padre Pio Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Levitico. Chauta adawuzanso Mose kuti uza mpingo onse wa Israeli kuti mukhale oyera pakuti ine Chauta Mulungu wanu ndine oyera. Musabe, musachite zinthu zonyenga, ndipo musaname. Musalumbire m'dzina langa monyenga, ndikumayipisa dzina la ine Mulungu wanu pakutero. Ine ndine Chauta. Musachenjeretse nzanu kapena kumubera zinthu zake. Musasunge malipiro a munthu wa ntchito usiku wonse mpaka mmawa. Musatemberere gonthi kapena kumuyikira chokhumudwitsa munthu wakhungu. Koma muziopa Mulungu wanu. Ine ndine Chauta. Musamaweruza mopanda chilungamo. Musachite tsankho pakati pa anthu osowa ndi anthu otchuka, koma muziweruza nzanu mwachilungamo. Musamangoyendayenda uku ndi uku kumachita ukazitape pakati pa anthu a mtundu wanu. Musachite kanthu kalikonse kamene kangathe kudzetsa imfa ya munthu wina. Ine ndine Chauta. Musadane ndi m'bale wanu mu mtima mwanu, koma mudzudzule mosabisa kuti mungavomerezane naye pa tchimo lake. Musabwezere choyipa, ndipo musakwiyire anthu a mtundu wanu, koma mukonde nzanu monga momwe mumazikondera inu nomwe. Ine ndine Chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amtenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, pamene Mwana wa Munthu azabwera ndi ulemerero wake, pamodzi ndi angelo onse, azachita kukhalira pa mpando wake wachifumu. Azasonkhanitsa anthu a mitundu yonse pamaso pake, ndipo azawalekanitsa monga momwe m'busa amalekanitsira nkhosa ndi mbuzi. Nkhosa azazikazikitsa ku dzanja lake lamanja, koma mbuzi ku dzanja lake lamanzere. Tsono iyeyo ngati mfumu azawuza akudzanja lamanjawo kuti bwerani kuno, inu odalitsidwa a Atate anga, lowani mu ufumu umene adakukonzerani chilengedwere dziko lapansi. Paja ine ndidali ndi njala, inu kundipasa chakudya. Ndidali ndi ludzu, inu kundipasa chakumwa.
ndidali mulendo inu kundilandira ku nyumba kwanu. Ndidali wamaliseche inu kundiveka. Ndinkadwala inu kuzandizonda. Ndidali mundende inu kuzandichezesa. Apo olungama aja adati, Ambuye, ndiliti tidakuonani muli ndi njala inu kuupasani chakudya, kapena muli ndi ludzu ife nkukupasani chakumwa? Ndiliti tidakuonani muli mulendo ife nkukulandirani ku nyumba kwathu, kapena muli wamaliseche ife nkukuvekani? Ndiliti tidamvapo kuti mukudwala, kapena kuti muli mundende ife nkuza kuchezesani? Mfumuyo izawayanka kuti, nditu ndikunenesa kuti tawi iliyonse pamene munkamuchitira zimenezi wina aliyense mwa abale anga, ngakale osika kwambiri, munkachitira ine. Ameni. Pambuyo pake mfumuyo izauzanso akuzanja lake lamanzere aja kuti, chokani apa, inu otembereredwa, pitani ku moto osata umene Mulungu adaukonzerani Satana ndi angelo wake. Ine ndidali ndi njala inu osandipasa chakudya. Ndidali ndi ludzu inu osandipasa chakumwa. Ndidali mulendo inu osandilandira ku nyumba kwanu. Ndidali wamaliseche inu osandiveka. Ndinkadwala, ndidalinso mundende inu osaza ndichezesa. Apo nawonso azati, Ambuye, ndiliti tidakuonani muli ndi njala, kapena muli ndi ludzu, kapena wamaliseche? Ndiliti tidamvapo kuti mukudwala, kapena muli mundende ife osachitapo kanthu? Mfumuyo izawayanka kuti, nditu ndikunenesa kuti nthawi iliyonse pamene munkakana kutandiza wina aliyense mwa abale anga, ngakale osika kwambiriwa, munkakana kutandiza ine. Ameni. Pamenepo iwo azachoka kupita kuchilango chosata, olungama aja nkupita kumoyo osata. Utenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Munyengo ya lenti tima sinka maka pa zinthu zitatu. Poyamba kupempera kwambiri kuti pamoyo watu wa Chikristo tiyenera kuonjezera kupempera, chifukwa pempero ndilofunika kwambiri pamoyo watu. Chachiwiri kuchita ntchito za chifundo, kuti tiyenera kugwira ntchito za chifundo pamoyo watu. Ndiponso chachitatu kusala, ndikukana zina zilako za tupi zimene zimaononga ubwenzi watu ndi Mulungu. So pano mawu amtenga wabwino wa lero ochokera mu buku la Mateyo woyera akunena makamaka pankani ya kutandiza anthu osauka kapena ovutika. Ndiye kuti kuchita ntchito za chifundo imene ili ndi mfundonso pa mfundo izi zitatu zimene timalingalira kapena kusinkasinka pa nthawi ya Lent. Ndiye lero tikuona kuti poyamba Mulungu analenga muntu mu chifaniziro chake. Ndiye kuti chifukwa muntu aliyense ali mu chifaniziro cha Mulungu, muntu aliyense
ndiwo ufunika kwambiri pa moyo watu. Ndiponso muntu ali ndi ulemu wake umene sitinga muchosere ife anthu. Ndiye Ambuye Mulungu lero potiphunzitsa zimenezi sakunena kuti pitani paziko lonse lapansi mukatese kapena umpawi. Amaziwa kuti umpawi uzakalapo paziko lapansi. Ndiponso ngakale kuti tiyesese kwambiri koma anthu osauka azapezeka. Ndiponso tizaweruzidwa polingalira umene timakalira moyo watu ndi anthu ovutika amene sangakwanise pa moyo wawo. Anthu ovutika ali masiku onse pakati pathu. Ndiye siku la lero tiyenera kukumbukira kuti Mulungu akutimema kuti tikale a Kristo otandiza anzathu. Chifukwa potandiza anzathu tikutandiza Mulungu yemwe. Mulungu masiku ano alibe mendo yoendera anthu odwala, koma ife tomwe mendo zathu zimene zimatandiza anthu odwala. Manja atu ndi manja a Mulungu, ndi amene ayenera kugwira ntchito potandiza anthu amene akusoweka zinthu. Ndiye siku la lero tiyenera kuzifunsa kuti kodi moyo wanga makamaka potandizira anthu ovutika umakhala bwanji. Tikamaenda msewu, ena akuendesa magari moto, ena ali pa njinga za moto, ena pa njinga za kapalasa, tapeza anthu akupempa, timamva bwanji mmitima mwathu. Timakokedwa ndi chifundo cha Mulungu kapena timaona monga akutisokoneza. Nthawi zonse muntu yamakhala pamenepa. Ndiye ngakale timpase chuma, timpase zotani, abweranso mawu. Ndi maganizo ena amene amatibwezera mbuyo pochita ntchito za chifundo. Koma Mulungu sakufuna kuti tikapasa muntu tizizifunsa akupereka kuti. Ayi, koma kuchita ntchito za chifundo ndikuchita ntchito zimenezo osayanganira kumene muntu uyo akuchokera kapena azapereka kuti, koma kuchita ntchitozo muzina la Ambuye. Chifukwa Ambuye anabwerera anthu ovutika ndi osauka. Ndiye pasiku la lero tiye tizifunse ife tonse amene timazichula a Kristo makamaka munyengo ino ya Lenti, kodi ubwenzi wanga ndi anthu ena makamaka anthu ovutika uli bwanji? Kodi mutima wanga umamva bwanji ndikaona mzanga akuvutika? Kodi ndimachitapo kanthu? Monga Ambuye Yesu Kristo timamva kuti nthawi zonse akapeza anthu, gulu la anthu imene likuvutika, ankava chisoni mu mutima mwawo, ndiponso ankakokedwa ndi chikondi chimene Mulungu anayika mu mutima mwawo. Kodi ife chikondi icho chikadakalipo ndiponso tikulingalira za ena? Nyengo ya Lenti mpingo umatimema kuti tisamayanganire kapena kulingalira zathu chabe, koma tizilingalira ndi kutandiza ena amene akusowa kanthu. Pochita zimenezo Ambuye azatipasa zochuluka. Ambuye akale nafe ndiponso atitandize kusekula maso athu ndi mitima yathu kuti tione amene akuvutika pakati pathu ndi kuchitapo kanthu kuti titese mavuto awo. Amen.